Baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Martes po ngunyan, petsa 24 sa bulan, kan Hunyo 2025, ini ang Bareta alas 7. Asin kami ang sa dumagiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako lang po, si Mardelan, dahil niyo ba? Ngayon sa headlines ng darakulang mga bareta. Sa lado lokal, LTO Bicol, pinunanan Plate Distribution Mall Caravan sa SM City Legazpi. DOH Bicol mas pinakusog ang panindogan kontra sa sigarilyo asin vape sa obserbasyon ka National No Smoking Month ngunya na bulan. 20 anyos na nag-ako na ginadanyan sa iyang 18 anyos na ilusyon, nag-surrender sa Tabaco City Police Station. DSWD Bicol piglinaw na bako sindang konektado sa website na WalkD. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nangapuda na agihon sa matanos na pag-uroron ang tensyon sa Iran asin Israel. Pananaw nin fuel subsidy sa transport sector piparikasan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Tabang para sa mga Pilipinong nasa Israel asin Iran, nahabo mag-ibakwar pipasiguro man ni Presidente Bongbong Marcos. Mas istriktong lay para sa online merchants asin digital platforms epektibo na. Sa ibang nasyon, pag-atake kan Iran sa base militar kan Estados Unidos sa Qatar, daing tuminama ng missile dahil nasagang ini. Baretang Sports, Oklahoma City Thunders natukdol ang kainot-inoteng kampyonato sa NBA matapos paluhodon ang Indiana Pacers sa Game 7. Yan ang headlines ngayon sa detalles ng mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa linya si Pio Fernandez. Ping, please come in, Ping. Yes, good morning Andy Mar and good morning kay Jasmine Siringman sa mga paraantabay sa mga dagdag niya tong bareta. Balikan tapos si Pio Fernandez taon-taon sana. Understand na pinulana kan Land Transportation o LTO Bicol ang distribusyon ni nasa 200,000 na bagong plaka sa Riyong Bicol sa Pigibong Plate Distribution Mall Caravan sa SM City Legazpi. Sigong kay LTO Legazpi Chief Connie Peñaflor, madura ang aktibidad sa Gudonyo 29 ngunyan na bulan na sinbukas ang aktibidad sa mga maklamar nin plaka pon alas 10 ninaga sa kudalas 5 nin pagkahapon. Sigong pa kay Peñaflor, ang mga pagdistribute ng mga standardized plates ang para sa mga nagagamit ng pribadong motorsiklo, mga nagagamit ng berdeng plaka may virtual o temporary plates, asin pati naman ng tricycle for hire as motorsiklo may sidecar. Pero pa kay ni sakobman kan distribution ang replacement plates hali sa LTO Legazpi asin Tabaco. Backlogs po kan taon 2014 sa good 2017 asin mga plaka para sa motor trade releases. Ang aktibidad may kamautan na masalidahan na ang mga lumang plaka asin mas maparikas ang serbisyo sa publiko katakod kan direktiba na Presidente Bongbong Marcos na mayrani sa komunidad ang serbisyo kan gobyerno. Mientras na pinagpagirumduman kan ahensya na ang mga mako aning plaka kay puha na magdaranin valid ID, Certificate of Registration asin authorization letter kung daing makakareceive kay ni ano original na may tag sa diri. Balikan ta si Pio Fernandez sa linya. Ping, please come in. Yes, Andy Mar, good morning and good morning kay Jasmine Siringman sa mga paraantabay. Very latest tabi ni Andy Mar halis sa satuyang monitoring studio. Magkakaigwa na nin officialmenteng ceasefire tabi Andy Mar. Entry an Iran asin Israel basado ini sa pinaluwas na statement ngunyan mismo ni Presidente Donald Trump ng Estados Unidos de America. Hindi marbabasahon niya to ang pahayag mismo ni Presidente Donald Trump. Congratulations to everyone.
Iran has been fully agreed that there will be a complete and total ceasefire, open parenthesis, in approximately 6 hours from now, when Israel and Iran have wound down and completed their in-progress final missions for 12 hours, at which point the war will be considered ended. Iran will start the ceasefire, and upon the 12th hour, Israel will start the ceasefire, and upon the 24th hour, an official end to the 12-day war will be saluted by the world. Sabi dito, ipinagdagdag pa ni Trump, during its ceasefire, the other side will remain peaceful and respectful. On the assumption everything works as it should, which it will, I would like to congratulate both countries, Israel and Iran, on having the stamina, courage, and intelligence to end what should be called the 12-day war. So yan tabi and Dimar, ang very latest, hali mismo duman sa White House, pahayag ni US President Donald Trump mananood sa ceasefire finalmente matapos na kan kira ang entry kan Iran buda ining Israel. Haliding di sa tuyang monitoring studio. Ako po si DCGB. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Karagdag natong baretang lokal, si Jasmine Baloloy. Mas pinagtibay kan Department of Health Bicol ang panindugan sa pagkontra sa paggamit nin tobacco as in vape. Kasunod kan pag-obserbar kan National No Smoking Month ngunya na Hunyo. Sa press release kan DOH Bicol, hinagad kan ahensya sa publiko na imbes na gumamit kay ni, mas marhay kung adaptaron ang healthier lifestyle. Base sa Field Health Services Information System, sobra sa 197,000 na Bicolanos na may edad 20 sagkod 59 anyos unidentified bilang tobacco users kan taong 2024. Halang kaumanan bilang kan may edad 60 anyos pa itaas, kung saan sobra sa 29,000 na individual ang ipigkonsiderar bilang current smokers sa parehong taon. Tinawang ng pagmidbid ang nagkapirang mga personalis kan Police Regional Office o PRO5 sa ginibang flag raising ceremony sa PRO5 Grandstand Camp Brigadier General Simeon Oda, Legazpi City. Naresibihan medalya ng kagalingan ni na Police Lieutenant Colonel Alan McCoy Jr. asin Police Staff Sergeant Eric Cortez kan Mararoy Municipal Police Station o MPS bilang pagmidbid kan sa indang matarayumpong implementasyon kan ginibong manhunt operations sa Barangay Sawang, Araroy, Masbate. Ang operasyon naging dalan tanganing maarestar ang rank 3 regional most wanted person kan PRO5 na may kasong murder. Parehong medalya ang naresibi ni na Police Major Jonel Muetalia as in Police Staff Sergeant Cesar Labastida kan Milagros MPS dahil sa iyang ispersos man sa ginibong anti-illegal drugs by bust operation sa Barangay Kayabon, Milagros, Masbate. Ang operasyon naging dalan tanganing maarestar ang sarong high value individual as in pagkakumpiskar ni nasa 19.927 na gramo ng pitutubuda na shabu na may drug price na sobra 135,000 pesos. Niyantas na naresibi man ni Police Corporal Raymond Briol kan Masbate PPO ang medalya ng papuri dahil sa sayang marikas na aksyon na may report tulos ang inabandonar na bagong aking umboy sa baybayon kan Barangay Dayhagan, Aroroy, Masbate. Tinaawan linaw kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol na day konektado ang ahensya sa website na WOCD. Sigon sa ahensya, bako lehitimo ang mga pigpapaluwas na impormasyon kan website, partikular na ang payout schedule kan mga educational assistance sa irarom kan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Dagdag pa kan ahensya, bako man totoo ang mga posts sa website pati na ang direct cash out na kung saan pwedeng magklamar ang tabang pinansyal sa paaykan bank transfer as in mobile wallet disbursement. Tinaawan doon kan DSWD Bicol na ang pagtao kan tabang pinansyal, saro sanaan paagi na outright cash. Nagpagirumduman sa publiko ang ahensya na daitulos magtubod sa mga nababasang content sa social media
ibitaran ang pag-click nin mga links o pag-scanin mga QR codes na mahihiling online. Ang ini hatod sa Indokan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa dagdag natong baretang lokal, sobrang 1,300 na Wi-Fi sites sa bilog na Riyong Bicol ang nalagan ni na free Wi-Fi for all sites o hotspot sigon sa Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol. Sigon sa ahensya, nasa totalmente 570 lokasyon na ang nalagaan nin koneksyon kung saan may pinakahalangkaw sa Camarines Sur na may 234 lokasyon as in 110 na site. Sinundan kan Sorsogon na may 118 lokasyon as in 284 na hotspot, mantang may 72 na lokasyon man sa Albay na may 166 na sites. Mientras na may 73 na lokasyon sa Masbate as in 126 na sites kan libreng koneksyon. Camarines Norte na may 61 lokasyon as in 135 sites, mantang sa Catanduanes may 12 lokasyon as in 12 man na sites kan libreng koneksyon nin Wi-Fi hali sa ahensya. Sigon sa DICT Bicol, padagos na sa indang implementasyon kang proyekto sa koordinasyon man sa mga lokal as in ahensya di gobyerno. Mientras na ang programa may kamautan na mabusol ang digital inclusion, partikular na sa mga rayong lugar sa bilog na Riyon, Bicol. Ang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipig-rekognisar kan Bureau of Fire Protection Region 5 ang mga nakagradwar sa Special Operations Rescue Training ngunya na taon na ginibo sa BFP Satellite Campus Region 5 sa Tuburan, Ligao City. Ini ang matrayumpong nakakumpleto sa intensive course na may katuyuhan na maihandaan mga responders na may advanced knowledge as in life-saving skills. Sa mensahe ni BFP, Bicol Acting Regional Director Fire Senior Superintendent Aquiles Santiago, inumaw kaini ang mga bagong graduar sa indang perseverance as in commitment sa tao kan demanding training program. Ipigpagarumduman kaini na makakatabang nin marhay ang ensayo lalo na sa pag-abot sa rescue operations. Kasabay kan sa iyang pag-inganyar sa gabos na daipaglingawan ang professionalism, vigilance as in strong sense of duty sa gabos na misyon. Mientras tanto, may dakulang kontribusyon sa JOASL sa aktibidad kan tao sa programang Kaya sa DCGB. Sinabi na Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep na common JOASL sa Albay iyo ang pagbaha, lahar flows, landslide, soil erosion na siniba pang kalamidad na pwedeng makaafektar sa tao asin makadanyar sa mga propiedad. Tinawan doon ni Daep na human actions, sharing kan deforestation as in improper land use pwedeng makatrigger o mapalala kini ang hazards. Alagad pwedeng mabawasan ang epekto kini sa paginin mga intervensyon, sharing kan tree planting as in pagkikipagtabangan sa mga programa kan Department of Environment and Natural Resources o DNR as in Mines and Geosciences Bureau MGB kailangan ma-identify ang danger zones sa paginin geohazard maps as in ang giya sa safe land use planning. Selebrasyon kan National ICT Month 2025, ginibo kan Department of Information and Communications Technology o DICT Catanduanes ang Click and Type Digital Essentials for Senior Citizens kanakaaging aldaw sa Batalay Bato, Catanduanes. Ang aktibidad may kamauwota na maparani ang digital literacy sa mga senior citizens sa lugar. Tinutukan sa sesyon kan aktibidad ang foundational digital skills, arog kan pag-navigate nin computer mouse, typing as in ang pag-aram kan mga basic Microsoft applications. Sigon sa DICT Catanduanes, desidido na makaukod ang mga senior citizens na partisipantes kung saan sinabi kaining na ipahiling ninda ang sa indang kagustuhan na tulos na maka-adapt sa naghihiwas na digital era. Mientras na nagpaabot man in apresasyon ang ahensya sa Konseho de Barangay kan Batalay Als Bato East asin sa mga nagpartisipar sa nasabing aktibidad.
Sa baba niya itong baretang lokal, nagsurrender na sa Tabaco City Police Station ang suspitsado na si John Iron Ordes, 20 anyos, kan puro 4 Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Kaiban sa iyang mga maguran pagkatapos na akon kani, ang panggagadaan sa iyang ilusyon na sarang 18 anyos, kan puro 2 Barangay Santo Cristo, kan nasabing syudad. Magatagaramduman na inilubong ang biktima, kan suspitsado sa sarang bakanting lote sa pinangyarihan kan insidente. Pagkatapos na magkaigwan ng pag-iwal o day pagkasinabutan ng duwa na nagresulta sa pagdiklom kanisip kan suspect na minabot sa pagtuok sa biktima. Sa ngunyan, pigpuproseso na kan Tabaco City Police ang kaso na isangat sa nasabing suspect. Nakabuhi ang sarong baka sa Matayom Lagoon. Sa Katayngan, Masbate, kanakaaging aldaw. Saro ini sa mga bakang dapat dakupon sa palarong Juego del Toro na pinartisiparan kan mga representantes kan Disaster Risk Reduction and Management hali sa manlain-lain na probinsya kan Bicol Region. Dumineretso ang baka sa dagat asin luminangoy paparayo, mantang ligtas naman na na-rescue ang hayop. Sa sarong pahayag, sinabi ni Coast Guard Masbate Commander, Lieutenant John Luis Sibayan, na nagkataon na nagpapatrolya sinda sa lugar, kung kaya tulos man sindang nakapagresponde sa insidente. Haros 2 kilometro ang distansyang nalangoy kan baka, kung sain uminabot nin 15 sagkod 30 minutos ang operasyon, kan pag-rescue dahil sa matinding pagdulag kan nasabing baka. Magatugang primerong partiyan kang Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Bareta nga sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa singkamugtagang kang panahon. Makalis ka nagkampi ng pagiramdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex na Gundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. GTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Kadakulang na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.
hanap ka nin kabalikat sa asenso. At taman at urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matawag sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa Barreta nga ito sa lado nasyonal, nakikisumaro si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pangapudang kanman iba-ibang lideres sa kinaban na diyon sa matangkilong pag-ururon at diplomasya ang nagkakusog na tensyon sa pagultanan kan Iran at Israel. Sigong kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na namamatian kang gobyerno ang kaaditan sa maniba-ibang nasyon sa balyuan ng missile attack kan duwang nasyon dahil sa epekto kay niba kausan na sa mga namamanaan kan Iran at Israel kundi pangkinaban na ekonomiya. Sinabi ni Castro na gusto ni Presidente Marcos Jr. na manindugan para sa pangkinaban na katrangkiluhan tanganing maging estable ang global community. Aminado ang opisyal na magkakaigo ng grabing epekto ang nangyaring gyera sa Iran at Israel kaya naglalaom ang palasyo na magkaigo ng marikas na solusyon na nangyaring tensyon sa nasabing duwang nasyon. Maski pa may fuel subsidy ang gobyerno in kaso magitaas ang presyo ng petrolyo sa world market. Sinabi ni Castro na kaibanan sa maapektaran kan gyera ang logistics asin trading kan petrolyo. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Transportation o DOTR na rikasan ang distribusyon ng fuel subsidy sa mga maapektaran kan big-time oil price hike dara ka nangyayaring labanan entry kan Israel asin Iran. Sa bagong Pilipinas Press o Public Briefing, sinabi ni DOTR Assistant Secretary as in spokesman Mon Ilagan na makusog ang tugon kan Presidente na rikasan ang distribusyon kan fuel subsidy sa PUV drivers as in operators, bus drivers, taxi drivers as in iba pang apektadong grupo sa transport sector. Sigon kay Ilagan, igwang nakahandang 2.5 billion pesos ang gobyerno para sa fuel subsidy as in pigtatanos na sana ang listahan kan mga kwalipikadong benepisyaryo kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Nakikipagtabangan naman ang DOTR sa Department of the Interior and Local Government o DILG, LTFRB, Land Bank as in Department of Information and Communications Technology o DICT para sa iba pa mga benepisyaryo kan programa. Ang DILG sigon kay Ilagan ang makaordinar sa mga local government unit para sa benepisyaryong tricycle drivers, mantang ang DICT man ang makaordinar sa mga motorcycle riders, kan Grab, Joyride, as in Move It. Sinabi ni Ilagan na base sa direktiba ni Secretary Vince Dizon, kapag naging epektibo ang big-time oil price hike, tulos na ipapaluwas ang tabang sa fuel subsidy.
Mientras tanto, makusog na pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga magkakanigong ahensya di gobyerno na siguruhon ang kaligtasan ng Pilipinong nasa Israel as in Iran. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro na nasa Amman, Jordan na ang team na masabat sa mga Pinoy na hali sa Israel na gustong mag-uli sa Pilipinas. Kaibanan man sa pipatawan ng tabang kang Presidente ang pagtaon ng temporary shelter pagkaon na sintabang pinansyal sa mga pig-ibakwar na Pinoy pero habo pang mag-ibakwar sa mga gusto man na magbuelta na sa nasyon. May nakandang 150,000 pesos na tabang pinansyal, transportasyon as in accommodation support, medical assistance as in livelihood assistance para sa sainda sa mga gusto man na magbalik pa sa Pilipinas. Hinagad kang palasyo sa mga Pilipino sa Iran as in Israel na magkoordinar sa embahada as in konsulado kang Pilipinas para may pabot kan gobyerno. Bawal na ang daing presyong produkto o barakalon sa gabos na e-markets, e-retailers as in online merchants matapos maging epektibo ang Internet Transactions Act. Kasunod ini kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mabugtak nin ligtas as in inklusibong digital economy as in masiguro ang proteksyon kan mga lehitimong local entrepreneurs kontra sa illegal na online businesses. Sa irarom kanlay, may poder ang Department of Trade and Industry o DTI na i-take down an order sa online listings kan illegal na produkto asin serbisyo asin may kahampang na padusa sa mga mabayular digdi nin sagud 1 milyon pesos para sa administrative fines. Gabos na e-marketplaces, e-retailers asin online merchants dapat magbugtak nin presyo, brand name, description asin kondisyon asin contact details kan seller sa gabos na sa indang pig-ofrecer na serbisyo para maiwasan ang scam asin budol. Kaibahan sa mga babantay iyo ang sala na description kan mga produkto, sala na advertising, dai na i-deliver na produkto asin mga depektibong item, asin mga peking produkto. Kaibahan man sa direktiba kanlay na magkaigwanan online platforms nin accessible na consumer redress system, matanos na sistema nin pagbayad nin data protection standards. Utility drivers o PUV sa sin operators na apektado kan momento sa presyo ng petrolyo. Inang patanid ni Committee on Public Services Chairperson Senador Rafi Tulfo sa mga ahensya ng gobyerno na ipautob ang fuel subsidy program dahil sa daing preno ang pagitaas ng presyo ng petrolyo. Sigun kay Tulfo, suportado niyang plano ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na palawigong pa ang fuel subsidy sa mga motorista pero dapat ang masiguro na dahil maatraso sin sulamenting ang mga kwalipikado sana o mga litimong PUV driver sin operator ang makikinabang asin daing magiging palakasan system. Ipapagi sa fuel cards arog kan pantawid pasada, bank-to-bank transfer o ipapadara sa e-wallet accounts ang maresibin na ayuda o kaya pwede man na over-the-counter sa mga pili na branch kan Land Bank of the Philippines. Pangapudan man ni Senador Grace po na dapat idiliw na ang pagpapaluwas kan fuel subsidy lalo na nakapalaman sa 2025 national budget ang 2.5 billion pesos na pondo para digdi. Ang Kamara de Representantes na naresibi na kaini ang kasimbagan ni Vice President Sara Duterte sa ipinaluwas na writ of summons kan Senate Impeachment Court. Sigon kay House spokesperson Attorney Princess Abante na answer ad cautelam, iyo ang naresibi kan Kamara alas 3:53 kasuhapon. Ang dokumento dinara ni Arnel Barrientos, messenger kan Fortune Narvasa and Salazar Law Firm. Ang kopya kan simbag ni Duterte da itulos na itinao sa media. Magigirumduman na nagpaluwas nin writ of summons kay Duterte ang Senate Impeachment Court asin sinugo ini na magsimbag sa laog nin 10 aldaw. Matapos maresibi ang kasimbagan ni Duterte ang Kamara, igwang 5 aldaw para magsimbag digdi. Para po sa satuyang mga bareta sa ibang nasyon, siringman sa lado ng Karawat Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Nicole, good morning.
Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Ipinaising una kan Iran sa Qatar ang piglansar nindang pag-atake sa base militar kan Amerika sa Doha kung kaya nakapagsarado inikan sa indang airspace. Base sa report, ginibo inikan Iran tanganing daing ibang madamay sa piglansar nindang pambobomba. Kinumpirmar man kan Defense Minister kan Qatar na daing tuminama na missile sa Al Udeid Air Base dahil nasagang ninda ini. Wala man nina report na nakulugan sa pag-atake. Sa lado kan Karawato Sports, matrayumpo na natapos kan Oklahoma City Thunder ang sa indang 2024-2025 NBA season na may bitbit na kampyonato. Pinaluhod kan Thunder ang Indiana Pacers sa Game 7 sa score na 103-91 para matukdol ang corona. Inenkainot-inoting kampyonato kan Thunder magpuon kan mabilog ang sa indang team sa NBA. Nanginot sa panggana kan Thunder si Shai Gilgeous-Alexander na igwang double-double performance, 29 puntos, 12 assists asin 5 rebounds. Napili man na NBA Finals MVP si Shai Gilgeous-Alexander kung saan bago naging Finals MVP. Natukdol man ni Gilgeous-Alexander ang 2025 NBA MVP Award. Iyan mga detalyes kan Bareta hali sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa kamugtanga po kang panahon, uyaman ang pag-asa DOST Regional Forecasting Center, Sir Samudjo. Para po sa tuyang weather forecast mo yan na Aldon and Martes, ang low pressure area na nabilog ka sudman sa may West Philippine Sea, inimanoring na mataan, ngunyan na aga sa distansyang 210 kilometers west-southwest kang Kubi Point, Subic Bay International Airport, o sa distansyang 290 kilometers west of Ambulong, Tanawan City, Batangas. Samantala, southwest monsoon ang nakakaapekto pa man sa Southern Luzon, Visayas, Mindanao, pati naman sa ibang parte man kang Central Luzon. Ang nasambit man na low pressure area sa laog ning 24 oras sa baba pa man dyan sa namabilog sa sarong bagyo, pero di man po inahali ang chance na ang buo posibilidad na mabilog man ini sa sarong bagyo sa mga masunod na aldaw. Alagad sa ngunyan dahil man ining direktang epekto sa anuman na parte kang Bicol region. Ang nakakapekto po sa tuya sa ngunyan, ini yung duro sa bagat o southwest monsoon na kung sa inya ni inaasahan man magdadara sa maghapon din mapanganoro na kalangitan na kung minsan igwaman mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hala sa timog sulnupan hanggang sa timog mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatangagwat ng temperatura sa maghapon, 25 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:21 ngunyan aga, asin masulno pa dyan alas 6:15 nin hapon. Alipurigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudjo. Nakatugang yun na po ang kabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Kuni pa ng singiralap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Kapakarang posto ay nakatuwang sa pagsurat kang bareta, Jenny Matibaderana sinman si Nicole Ann Gloriani. Ado Technical, Juna Pulis. Jaring man, nasto yan pong OGT, si Casey Tanay from CSP Sinabua, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Pangarap po kabilog na tropa kang Mega Post Patrol, kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardel Abdahiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ako na po masunod ang hapot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.